tu na hianin kari eke bale sai lawa kamo pu in lo tia heng zong zogi zak ro sai lo hian pakhat ma hi soi sual anei lo athil soitum chu barmaral tlani pakhat ma hianin ado dal lo ma se barmaral tlan ho chet dan kha in lua dor bazar engkim heng zong zong a hianin sumle pai ma chuanin Mizoram red pa ngai kan nei zong zong ti chevet khopin aron chea chu alo sui ni khalai khanin mitam takhen ka huwa in lo tia pe sang sang a hianin in lo post dar box ya refugee chu foreigner in ya wangin ka silang chau refugee chu foreigner in nia foreigner ni chon foreigner ang hian om ro refugee ang hian om ro arammi te din mun ti che khophian che su sum po in ngang hau sak po in hau sa ang chu kan soi thein lo in lo hau sang ma se in hau sak na manga I arammi te din mun ti der thong jong hen che su ati na ni aza puin sak lo mi tu na hianin Mizoram mi kan nia ral tlan thei din mun a hian loading po ni taila Burma po lo ral tlan po ni la Manipur po ni se khoya po lo tlan po ni ta ngila Mizoram mi chuan chung kan ral tlan na mun mi te hne na emo an ram an mani omna khami thila khan aram nei tu te zo ti mangang zo hen kan chemi alawang Mizoram kan ni nang ni Burma ho hi tu na hen Burma mi hi thian tam tak ka nei an ni hoi ka soi sel lam anila voine Mizoram Burma mi lo ral tlan ho hi mo dikta so in over bolo in sum don la ka silang chau drugs sum mangin thei patopin chan la voine hen Mizoram a hian in lo ral tlan du ni chuan lo tlan ro kan pom kan holo chau ma se arammi te India citizenship nei tu te in luaman po cheng sing khat an ti lai po sing thumangam min ti chele kalom in ngai to rawo pe sang sang lo an chiam kha sim ro Burma mi in ni wang kan holo cheu hual lo wangin in lo tlana kan lo hum cheu ma se khatia ahum tu te ho dor luaman po ni se in luan po ni se in mun lo ram zong po ni se suma in chal dela thei pato pa midang zok te da niam ran chunga ke in pen sim makang cheu hi adik mi alawane khang tiang ti ho kha ka hol lua cheu
Burma mi hi ka hua ka tilo chung tiang ti chin ho chu ka hol le mấy cheu hian ka huang ta we pes ka ne ye e ke bale ka post theye ti wanga in du in tal